a pailai tong ta. Bazar phaimani. Haino hai lamsogo norokno ani tini kwtal vlog o, tini hinkhe iko ang boro phaijak horo si naidi, iko bazaro phailaimani kisa iko naidi yang hinkhe ani dol kok sawi tongo bai ta, phone bai kok sawi tongo, hinkhe ri subilai tongo tabuk hinkhe chwng telaro iko kisa bazar phailaimani mwkhwtwng rok paitwi hinwi kisa chamung rok paitwi hinwi phailaimani ta, hinkhe ani dol kurti bo online twi order khlaimani hinkhe design kisa juda ta, hinkhe aboni bagwi kisa bo rawi akanwi cut khai akanwi kisa design khlaina bagwi subri tongo tabuk hinkhe naisinglai tongo ta subri baiya kho. Chwng o jaga o no subilai tongo iko naidi bwrwichwk mokol nwktwi nukya tei khe subri tongo. Hinkhe hor wng tongkha 6:30, 7 bajina nai tongkha ta, 7 baji tei bati nung tongkha hinkhe iko tabuk hinkhe chumui naikhe naidi bo. Try khlai naikha naithoka bini mo kurti colour bo naithokjak ang halka colour wng tongo real wngkhe teibo naithogo. Hinkhe bini mo gola ekdom kokhai thangmani bwlai amoni bagwi ta hinkhe. Satung bo tungmani tabuk mar belai no satung tungo, amswk satung tungo, pa pa horo bo amswk kolom bo, amswk kolom bo, salo duibar ma tukuo, baksa baksa tinbar tukuna, ang khe duibar no ma tukuo, phungo waisa sairok waisa tukuo ta, hinkhe tabuk khe ang no ang swngwi tongo, nini kurti sumani naithoka bwle design, bwtwi khe bo rawi rikha, bwrwichwk bo bwtwi manthaka bwla hinwi sai tongo ta. Hinkhe tabuk hinkhe chwng iko a bazaro phaijak kisa a pailainani hinwi ani dol bai bo 500 ang 500 painai, 1 kg pailainai ta hinkhe joto 500 baglai sinai iko rawi tongo naidi. Bagwi ri tongo o bura bo. A rupsan a thokjago chwng kusuno a rupsan a um rok khaijak hwnkhe belai no kothok atwi khe ma chaya da. Hinkhe eko mo a rok painai a rok paina pore hinkhe mwkhwtwng no kisa paiya twlangnai. Mwkhwtwng belai kwbang paikha khe bo hoi thango amtwi ya da ba hwnkhe jedin je kisa pai masa khaisi thogo. Hinkhe finally guys norokno bazar khaima rok to phunuk maliya. Hinkhe nogo sok paikha ang eko naidi ang tam tam bazar hati khai tongkha tini. Ang norokno phunukgano nai tongdi. Belai no kolom bo oma sailak puri amsa kolom kha amsa kolom kha pa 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 mar khe kolom kha. Tabuk khe ang mobile berai rikha bisna o hinkhe bazar hati rok kari berai tongo ta. Tungphlamani jai kwrwi kha ma sailak kwrwi aswk tongo aswk tongo aswk tongo. Mata sabsari nawi agone bazar hati rok karinai. Hinkhe je ani kwtal video nai tongnai rokno ang please koina muchungo dakti dakti subscribe, like, comment, share khlai ribaidi ani video no. Please nok chajakya hwnkhe bo comment khaidi, chajak kha wngkhe comment khaidi, nok chajakya hwnkhe bo sadi, ang nokni comment nango ta tang hinkhe norok ano bahai bahai comment sakha hwnkhe se ang bahai bahai khe video tubunani uansuknai ya na. Hinkhe omo hinkhe khunjuru phainani bwswk motom. Khunjur phaimo sidi ang bwswk chanani aram aswk hamjago ang muya o bo thogo joto jaga se thokjago ang bono motamuti kusuno. Hinkhe bwtwi rogo bo thogo mokhai jinga paitokha hinkhe mokhai doniya, doniya da hinkhe mo kaising mosola se duro kaising mosola kaising mosola abo ri chana hinwi tumani hinkhe mo hinkhe a hinkhe amswkno ani tini bazar ang amswk manwi pailiya tamo hinkhe mwkhwtwng hoi thango amtwi ya da ba. Amoni bagwi ta, hwnkhe kisa kisa chador chador pai ta, 2 din suk chador rok pai tongo ta, hwnkhe paina nango, hoisa thang khe satung ni bwla kutung ni bwla fridge rok bo kwrwi hinkhe ani nogo, hwnkhe amoni bagwi ta. Hwnkhe hinang suka amswkno ani vlog tei rok riliya, oro no pairi sinai tei no hambai puila ni simi paithak jora ani video nai tongmani bagwi.